Hola gente de YouTube, ¿cómo andan? Espero que bien. En el día de hoy una invitada especial, Alec y yo reaccionaremos al draft de los campeones de Pokémon. Esa invitada es una amiga mía, demos la bienvenida a Itelin Wolfie. Hola, ¿cómo andan gente? Si preguntan la voz es porque estoy media resfriada y hoy estamos con Alec que nos invitó a una colaboración de reacción y la verdad súper encantada de estar en este proyecto y muchas gracias a Ale en traerme a su canal. Ahora sí ya podemos comenzar con el video. Nasceu campeão. Eu queria completar, então Red, garanto que cê não irá me vencer, não importa o quão seja forte. Porque eu já superei você, deixa a potência do Blastoise de mágica. Eu admito, você é forte, mas nem tanto. Não importa o título de mais forte de canto. Steve Wallace, conhecendo você mesmo, saber os limites que o S tem. Então seja como a água, capacidade para ir além. Vai, vai. No topo da região, acima dos quatro tem. Quem conquista sem ser, e agora pode ir além. Da elite entre cada região. O pináculo da força em constante evolução. Implacáveis em batalhas, limites se quebrarão. Fora
forma tão pura e nos fará del video, espero que les haya gustado, gracias a Itellin Wolfi por participar en la colaboración y gracias por ver el video, sin nada más que decir nos vemos.